Chapitre 1. Au clair de lune. La mer nocturne respire lentement, comme lasse des vieux souvenirs. Son souffle est à peine perceptible. Une vague effleure le rivage et se retire aussitôt, ne laissant derrière elle qu'un fin sillon d'écume argentée. La lune plane au-dessus de l'eau, pleine, froide, mais non indifférente. Elle contemple l'univers d'en haut et illumine tout ce que le temps lui-même a dissimulé. C'est sous cette lumière que naissent les légendes les plus silencieuses, celles que seul le cœur perçoit. On dit que la mer nocturne répond toujours au clair de lune par un silence particulier. Il n'y a pas de vide en elle. Elle résonne de la chaleur de voix séculaires qui ne cherchent pas à se faire entendre, mais vivent de leur seule présence. Une légère brise emporte l'odeur du sel et le parfum nocturne des herbes marines. L'horizon se fond, et l'on ne distingue plus où s'arrête l'eau et où commence le ciel. Au fond des abysses, une légende raconte l'histoire de la queue d'argent. Ni créature, ni esprit, ni déesse, mais l'essence même de la mémoire marine, qui n'émerge que les nuits où le clair de lune est plus pur que le silence du jour. Sa queue, faite de reflets plutôt que de chair, ondule au rythme des vagues, et nul ne saurait dire si elle est une créature ou simplement un reflet de lumière apprenant à respirer sous l'eau. La légende veut qu'elle ne soit pas là pour être vénérée, mais pour rappeler à la mer son âme. Lorsque l'eau est particulièrement calme, même les ombres semblent figées. Alors, un murmure monte lentement des profondeurs, si doux qu'il se confond avec le bruissement des vagues. Il n'y a pas de mots. C'est une musique faite de souvenirs que les humains ne sont pas prêts à entendre. Les courants marins emportent ce murmure le long des rivages et chaque grain de sable, chaque fragment de coquillage porte en lui une parcelle de cette histoire. Il n'y a pas de héros dans cette histoire, car il n'est question ni d'exploit ni de lutte. C'est l'histoire des souvenirs de la mer elle-même. Jadis, en des temps lointains, quand le monde n'avait pas encore de nom et que l'eau et le ciel ne faisaient qu'un, les profondeurs de la mer s'animèrent d'une danse de lumière. Et au cœur de cette danse naquit le premier reflet, pur, comme une pensée d'enfant. Il n'avait pas encore de forme, mais il portait en lui une sensation, et cette sensation était la paix. On raconte que ce reflet devint ce que l'on appela plus tard la queue d'argent, non pas comme une créature, mais comme un état, un instant suspendu dans l'eau. La nuit, quand la mer s'écoute, cet instant remonte à la surface. Il se meut entre les vagues, tel un souffle entre deux mots, et crée une étrange impression, comme si l'eau se souriait à elle-même. Parfois, la surface de la mer tremble, même sans vent. Ceux qui l'observent de loin pensent que les poissons se sont réveillés ou que le courant a changé. Mais les vieilles légendes marines l'expliquent autrement. C'est la queue d'argent qui effleure la surface, vérifiant si le monde se souvient de sa paix originelle. Il n'y a pas de force dans son contact, seulement une douceur, plus douce que l'ombre d'un nuage. Ces rares nuits, la lune devient son amie. Sa lumière ne se contente pas de se poser sur l'eau, elle s'écoule doucement dans les profondeurs, effleurant ce qui est caché. La mer n'a pas peur de cette lumière, au contraire, elle la reconnaît. Car la lune aussi garde des souvenirs, ceux des marées, des mouvements de la terre, du lien indicible entre le ciel et l'eau. Sous cette lueur, la Silvertail laisse le murmure des profondeurs s'amplifier. Mais elle demeure silencieuse, car sa force ne réside pas dans le bruit, mais dans le silence. Et celui qui a la patience d'écouter n'entendra pas une histoire, mais un état, plus paisible que n'importe quel mot. On dit que les vagues au clair de lune peuvent emporter non seulement de l'eau, mais aussi des rêves. Ils sont déposés sur le rivage, où ils se brisent en une fine écume et se déposent sur le sable comme une douce caresse. Les habitants de la mer se réveillent parfois avec l'impression d'avoir aperçu quelque chose d'argenté dans les vagues, la nuit venue. Ils oublient le rêve lui-même, mais se souviennent de la paix qui les enveloppe jusqu'au matin. Certains disent que ce n'est qu'une illusion, mais ceux qui ne cherchent pas à expliquer mais vivent simplement savent. C'était Silvertail. La légende elle-même n'a jamais été achevée. Elle n'a ni commencement ni fin, tout comme la mer n'a pas de limite, quelles que soient les cartes.
C'est une légende vivante, une légende des vagues. C'est le courant qui anime chaque récit conté sur la mer. Mais cette nuit, sous la lune immobile, elle résonne d'une façon particulière, douce, tendre, comme une renaissance. Au contact du rivage, les vagues apportent de nouvelles nuances de murmures, et chaque fois, elles sont différentes. Aujourd'hui, c'est un son semblable au tintement lointain de coquillages nacrés. Hier, c'était un bruit comme le lent dépliage de pages anciennes. Et demain, peut-être, ce sera le souffle de ceux qui écoutent. Quand Silvertail disparaît dans les profondeurs, la mer referme son silence, mais la légende, elle, ne s'éteint pas. Le cycle recommence, comme la lune qui revient chaque nuit, même si c'est de l'autre côté du ciel. Mais cette nuit-là, dans la douce lumière argentée, la légende prend vie, discrètement. Les vagues semblent murmurer, écoute. Et quiconque ose entendre ressentira. Le silence peut aussi être histoire. C'est ici, sous la brume lunaire, que commence le voyage vers les profondeurs, là où chaque goutte d'eau se souvient de plus qu'elle ne peut raconter. Et la légende du Silvertail se dissout dans l'eau. C'est aussi naturel que la nuit qui cède la place à l'aube. Chapitre 2. Le murmure des courants et les profondeurs secrètes. Les profondeurs de la mer nocturne ont toujours semblé inaccessibles, et pourtant, c'est en elles que réside la paix la plus tendre. Là où le clair de lune ne perce plus, l'eau ne s'obscurcit pas, elle devient silencieuse, comme une douce étoffe tissée de sommeil. Dans ces espaces, point de soucis, point de hâte, point de temps. Seul le mouvement des courants règne, semblable à une pensée qui tarde à se muer en mots. On dit que les courants sous-marins sont le souffle de la mer. Ils naissent dans des lieux invisibles, où le froid et la chaleur s'entremêlent dans une lente danse. Là, au cœur obscur de l'océan, s'élève le premier murmure, qui plus tard effleure la surface. Il ne ressemble pas à un langage humain, mais il porte en lui un ordre. Il est comme la pulsation d'une vérité ancestrale, le souvenir d'un monde depuis longtemps disparu. Dans ce silence, que ne trouble pas le moindre rayon de soleil, parfois apparaît un léger mouvement, tel une ombre sans forme propre. Peut-être est-ce le jeu des courants, ou peut-être est-ce le souffle du Silvertail qui, à sa manière, traverse les profondeurs. Sa présence ici est sans limite et immatérielle. Elle ressemble plutôt à une mélodie que la mer chante pour elle-même lorsque le monde d'en haut s'endort. Les profondeurs perçoivent cette mélodie mieux que la surface. Elle se propage entre les rochers sous-marins, entre les sombres forêts d'algues, entre les rouleaux de sable qui n'ont jamais vu le soleil. Et chacun de ces éléments conserve un fragment d'histoire ancienne. Une algue se souvient d'une vague qui a touché les rivages il y a des centaines d'années. Une pierre est le grondement du tonnerre qui, jadis, faisait trembler la mer. Un coquillage est le premier souffle du vent dans le silence de la nuit. Le murmure des profondeurs s'y reflète, comme le clair de lune se reflète dans l'eau. Il fluctue, change, mais reste toujours doux et calme. Les courants qui animent ces lieux semblent porter les pensées de l'océan lui-même, des pensées sans échéance, sans hâte. Elles sont comme les douces vibrations d'un cœur immobile, qui existe simplement. Dans ces profondeurs vivent des créatures rarement aperçues à la surface. Ni sirènes au sens habituel du terme, ni poissons, ni esprits. Elles ressemblent davantage à des ombres nées du jeu de la lumière et des courants. Leur forme change sans cesse, tantôt allongée, tantôt arrondie, tantôt semblable à une fleur qui se balance dans l'obscurité. Il semble que la mer elle-même explore différentes formes pour son âme. On dit que lorsque la queue d'argent passe, elle ne trouble pas l'eau, mais les courants réagissent à sa présence. Ils ralentissent, comme pour mieux écouter, et même les pierres ressentent un léger changement. C'est comme un instant où la musique s'éteint dans le silence, mais ce silence révèle être une mélodie encore plus profonde. Les profondeurs ne peuvent la voir, mais elles savent qu'elle est là. Elles la reconnaissent à la paix qui les enveloppe, telle une lumière sans rayon. Parfois, le murmure des profondeurs remonte un peu plus près de la surface. Là où l'eau s'éclaircit, elle se pare d'une nouvelle sonorité.
Elle se mêle au doux mouvement des vagues, à la lumière qui glisse sur les récifs, au léger craquement du sable. C'est comme une histoire qui tente de s'élever des ténèbres à la lumière, mais très lentement, pour ne rien effrayer. En ces instants, la mer semble s'animer d'une autre manière. Chaque mouvement de l'eau est comme une inspiration, chaque écho un instant d'éveil. Même les plus petites bulles qui remontent du fond semblent faire partie d'une histoire plus vaste. Elles n'ont pas de but précis, elles remontent simplement parce que c'est un chemin vers la lumière. Et ce chemin ressemble à celui de la pensée qui revient à la conscience. Les courants emportent ces murmures plus loin, jusqu'aux endroits où les algues poussent en chants denses, ondulant comme des prairies nocturnes. Là, chaque tige se meut doucement au rythme d'une même cadence. Vues de loin, on dirait qu'elles discutent entre elles, mais en réalité, elles écoutent simplement, car les profondeurs écoutent toujours plus qu'elles ne parlent. Au milieu de ces champs d'algues, il existe des lieux où la mer conserve ses souvenirs les plus anciens. Ici, le silence a un poids, plus lourd que l'eau, mais plus doux qu'une vague. C'est le silence où naissent les mythes, et c'est dans ces lieux paisibles que parfois une lueur à peine perceptible jaillit, non pas biologique, non pas profonde, mais la lueur du souvenir. Elle apparaît un instant et disparaît aussitôt, comme le signe que quelque chose dans la mer s'est souvenu de lui-même. On dit qu'à ces instants, le silvertail effleure le fond des abysses, ramenant à la surface ce qui était oublié. Son contact n'est pas un mouvement, mais une douce sensation de chaleur dans l'eau froide. Et cette chaleur rappelle aux profondeurs leur origine. Après tout, la mer fut jadis légère elle aussi, ancienne, douce, réfléchissante. Et maintenant, elle se souvient, même si elle ne le confie pas toujours aux vagues. Les murmures qui s'élèvent de ces lieux se transforment peu à peu. Ils deviennent comme une berceuse ancestrale, apaisant non pas ceux qui dorment, mais le sommeil lui-même. Cette mélodie enveloppe tout alentour. Même les courants ralentissent leur mouvement pour ne pas l'interrompre. Il n'a ni commencement ni fin. Il est comme la douce oscillation du cœur de l'océan. Quand la lune est plus haute, sa lumière pénètre un peu plus profondément. Elle atteint ces lieux habituellement plongés dans l'obscurité. Et alors, on peut voir comment l'eau joue avec cette lumière, créant des sillons argentés là où on s'y attend le moins. Certains de ces sillons Certains chemins mènent à des espaces où la mer semble plus vaste que le ciel. D'autres à des profondeurs où les murmures deviennent si imperceptibles que seul le cœur peut les entendre. Mais tous ces chemins ont un point commun. Ils mènent à la paix, car la mer y revient toujours, quelles que soient les profondeurs de ses courants. Et c'est dans cette paix, au milieu du lent mouvement de l'eau et du murmure ténu des profondeurs, que perdure la légende de la queue d'argent. Elle n'a ni forme, ni visage, ni corps. Elle est souffle, lumière, ombre. Elle est la manière dont la mer se souvient d'elle-même dans le silence infini. Et lorsque la nuit s'achève, la légende ne disparaît pas. Elle s'enfonce simplement plus profondément, attendant le mois suivant qui réveillera le murmure des courants. Chapitre 3 : Les voix des fantômes des eaux. Il existe un autre mystère dans la mer nocturne, les fantômes. Ils ne sont pas des visions ou des spectres ordinaires. Ce ne sont ni des créatures ni des ombres, mais les empreintes de ce que la mer a conservé, sans l'avoir entièrement préservé. De faibles silhouettes de lumière nées du silence et y retournant, ne laissant derrière elles qu'une sensation de doux mouvement. D'une nuit à l'autre, les fantômes apparaissent différemment, tantôt comme une vague luisante de l'intérieur, tantôt comme une brume dans l'eau, tantôt comme une mélodie familière, bien que personne ne l'ait jamais entendue. Ces voix de fantômes sont muettes, mais elles ont une présence. Elles traversent l'eau comme un souffle léger et effleurent tout sur leur passage. Et lorsque les courants les rencontrent, elles semblent parler, non pas avec des mots, mais avec des mouvements. Le courant change de direction, s'apaise, ralentit ou au contraire s'anime, comme s'il répondait à quelque chose d'invisible, mais de palpable. Les mythes anciens racontent que ce sont ces fantômes qui aident la mer à ne pas s'oublier. Ils reviennent des profondeurs chaque nuit lorsque la lune brille d'une douce clarté. Et chaque fantôme porte en lui un fragment de mémoire ancestrale.
celle des temps où la mer était jeune et sans limite. On dit qu'alors le monde entier était haut et que tous les êtres vivants comprenaient son langage. Mais plus tard, les rivages, la terre et le vent apparurent. La mer s'étendit, mais elle ne formait plus un tout. Et la mémoire se dispersa, ne laissant que des bribes. Les fantômes sont ces bribes, ce qui reste du savoir ancestral. Ils se meuvent lentement et sans hâte. Leurs contours sont doux, chatoyants, plus transparents que la plus fine étoffe d'une vague. Parfois, il semble que ce clair de lune descende sous l'eau, s'y dissolvant. Parfois, l'eau elle-même se met à briller de l'intérieur, révélant ce qui est habituellement caché. Les fantômes n'ont pas de forme, car la forme est une limite, et ils ne sont que mouvement, que mémoire, que murmure. Parfois, les fantômes prennent des formes semblables à celles des sirènes, mais ce n'est qu'un jeu de mémoire. Les sirènes ne sont pas des créatures, mais des manifestations de cette part de la mer qui aime la lumière. On dit que les fantômes des mers ne révèlent pas ce qui est, mais ce que la mer a jadis ressenti. C'est peut-être pourquoi leurs mouvements sont si fluides, comme une danse sans musique, rythmée par l'eau elle-même. Les nuits calmes, les fantômes se rapprochent de la surface. Ils sont attirés par la lune. C'est leur vieil ami, car c'est sa lumière qui leur donne la force d'apparaître. Au moment où les rayons argentés effleurent l'eau, les fantômes se mettent en mouvement vers la lumière, comme s'ils se souvenaient de quelque chose d'extrêmement important. Cela évoque le chemin d'un foyer qui n'en fut jamais un, mais qui en a pourtant l'apparence. À ces instants, la surface devient comme du verre transparent, sous lequel vit un mystère indicible. Et si l'on regarde assez longtemps, on peut voir les fantômes émerger des ténèbres des profondeurs, tels de petits éclairs d'argent. Leurs contours tremblent comme s'ils respiraient, puis ils se fondent dans les vagues, laissant derrière eux une douce quiétude. Le murmure des fantômes n'est pas comme celui des courants. Les courants parlent d'une voix ancienne, grave et assurée, tandis que les fantômes sont légers, presque aériens. Leur voix ressemble davantage au léger crépitement du sable sous une vague ou au doux tintement de coquillages au loin. Si l'on tend l'oreille, on a l'impression d'entendre une musique sans commencement, une musique qui est tout simplement. On dit que ce sont les fantômes qui apprennent à la mer à oublier, non pas à effacer, non pas à perdre, mais à lâcher prise. Car la mémoire, comme l'eau, doit parfois s'écouler. Ce qui pesait sur la mer, les fantômes le prennent en charge et le dissolvent au clair de lune. Ils semblent avoir été créés pour cela, pour une purification douce, pour un soulagement léger, afin que la mer demeure toujours calme. À ces instants, l'eau paraît plus jeune, elle ondule plus doucement, les vagues s'apaisent, les courants se réchauffent. C'est comme si la nuit soupirait soudain et laissait partir le jour. Et quiconque se tient sur le rivage peut le ressentir, même sans connaître les légendes. Le silence de la mer se transforme, il devient plus pur, plus profond. Il semble empli d'une lueur froide et d'une douce musique que la mer chante à elle seule. Cette nuit-là, les fantômes se rassemblèrent plus nombreux que d'habitude. Le clair de lune était particulièrement doux et le vent ne soulevait aucune vague. L'eau paraissait lisse comme de l'argent poli, et maintenant à la surface apparurent les premières lueurs, des éclairs de fantômes. Ils se mouvaient lentement, comme à la recherche de quelque chose perdu depuis longtemps dans les courants. On dit que c'est par des nuits comme celle-ci que les fantômes font ressurgir les souvenirs de Silvertail. Ils touchent l'eau, et l'eau leur offre des fragments d'histoire ancienne. Puis les fantômes emportent ce souvenir dans les profondeurs, là où Silvertail peut le ressentir. Non pas voir, mais sentir, car pour elle, le souvenir est une émotion, non une image. Une douce lumière commence à éclore dans les profondeurs. Elle monte lentement, comme le bruissement d'une vague qui vient de s'éveiller. Ce n'est pas la lueur des fantômes, c'est une réponse. C'est comme une caresse, comme une gratitude. La mer se reconnaît à nouveau à travers ses voix. Les fantômes se fondirent peu à peu dans l'eau, comme s'ils savaient leur tâche nocturne accomplie. Un à un, ils se dissolvèrent dans l'obscurité,
emportant avec eux la lumière. Et lorsque le dernier éclat argenté disparut, la mer devint d'un calme particulier. Elle semblait sourire. Un silence doux et profond s'abattit sur les vagues, et c'est dans ce silence que un sentiment nouveau s'éveilla, l'attente. Comme si la mer s'apprêtait à révéler un secret, quelque chose restait enfoui dans ses recoins les plus secrets. Et la voix des rêves, bien qu'évanouie, laissa un écho doux, léger, calme, tel un souffle prêt à devenir la prochaine étape de la légende. Chapitre 4. La mémoire des vagues et le silence des rivages ancestraux. Chaque mer a ses rivages, mais tous les rivages ne portent pas la mémoire. Il existe des lieux où le sable ne conserve que l'empreinte d'une vague et d'autres où chaque vague laisse une trace indélébile. Les rivages ancestraux de la mer nocturne étaient ainsi. Leurs pierres savaient écouter, leur sable savait se taire. Leur silence n'était pas l'absence de son, mais une profonde capacité de protection. La nuit approchait la lune de son silence absolu. La lumière se posait sur le rivage, l'enveloppant d'une clarté fine et douce. Les contours des rochers s'estompaient, les ombres s'allongeaient et le sable devenait presque blanc. Le rivage semblait luire de lui-même, sans avoir besoin de la lumière du ciel. Et dans cette clarté argentée, on pouvait voir les vagues effleurer les pierres, comme pour réveiller leurs souvenirs. Les vagues portent en elles tout, le froid des profondeurs, la chaleur des courants, le murmure des fantômes, le chant du vent, le silence de la lune. Mais au contact du rivage, elles se transforment, elles s'adoucissent, elles s'apaisent, comme si le rivage leur rappelait « ici rien ne presse, ici la mémoire ne s'enfuit pas, elle demeure ». Ce rivage en a vu long, il se souvenait de la jeune mer avant l'aube des brumes. Il se souvenait des premières vagues, timides et inégales, effleurant sa surface. De la naissance, par une nuit semblable, du murmure des profondeurs. Et de la façon dont, dans un passé lointain, la mer aperçut la lune pour la première fois et reconnut en elle une lumière étrangère, comme créée pour elle. Le rivage conserve ces instants, non par une image, mais par une sensation. Ses galets se souviennent de la chaque des vagues venues 1000 fois. Son sable porte en lui les frémissements des vents anciens. Et chaque coquillage qui s'y est échoué se souvient de la mélodie du courant qu'il a jadis porté. Cette nuit-là, les vagues commencèrent à conter une nouvelle histoire au rivage. Elles apportaient avec elles une douce lueur fantomatique, encore imprégnée de souvenirs. Et le rivage écoutait. Il écoute toujours, attentivement, car lui seul sait accueillir les récits de la mer de façon à ce qu'ils demeurent vivants. Quand la vague se retire, elle semble emporter avec elle un fragment de silence, et en retour, elle laisse au rivage un murmure nouveau. Les vagues se meuvent lentement, comme une écriture dans le sable que la mer veut rendre compréhensible à elle seule. Et bien que les mots de cette écriture soient illisibles, leur signification se ressent. Cette nuit-là était particulière car les vagues, revenant des profondeurs, ralentissaient comme porteuses d'un trésor. Elles se mouvaient avec rythme, mais dans chaque battement résonnait une sensation de mémoire qui aspirait à se fondre à nouveau dans la lumière. Ce n'était pas le souvenir d'un événement, c'était le souvenir d'une sensation, du silence né jadis au fond des abysses. Le rivage reconnut cette paix. Il la connaissait comme il connaissait la fraîcheur de l'air nocturne. Et les vagues semblaient le pressentir. C'est pourquoi chacune de leurs caresses devint plus prudente, comme si la mer craignait de déranger quelque chose de trop ancien et de trop fragile. Sous la lune, le sable se mit à scintiller de grains argentés. Ce n'était ni l'éclat de l'eau, ni celui des pierres. C'était une lumière qui émanait de la terre elle-même. Il semblait que le rivage se mette à répondre à la mer. Sa mémoire répondait au murmure des vagues, et ensemble, ils créèrent une mélodie lente et paisible.
Cette mélodie était comme une respiration ancestrale, longue, régulière, chaude. Elle ne portait ni tristesse ni joie, seulement la paix. La même paix que la mer recherche dans ses profondeurs. Mais le rivage ne se souvenait pas seulement de la paix, il se souvenait aussi des ombres, non pas effrayantes, mais calmes, silencieuses, semblables aux vagues. C'étaient les ombres de la mer, jadis surgissant des profondeurs en des instants d'une radiance particulière. Des ombres qui cherchaient la lumière, non pour trouver leur chemin, mais pour rappeler au monde leur existence. Cette nuit-là, les ombres commencèrent à s'éveiller à nouveau. Ils se mouvaient parmi les vagues, si bien qu'on les voyait à peine. Seul un léger scintillement à la surface de l'eau trahissait leur présence. Ils nageaient au rythme des vagues, comme s'ils répétaient chaque mouvement avec une douceur infinie. Et lorsqu'ils touchaient le rivage, le sable tremblait, non de peur, mais de reconnaissance. Ces ombres étaient des fantômes d'une autre espèce, des fantômes côtiers. Ils étaient nés non des profondeurs, mais là où l'eau effleure la terre. Leur voix était plus chaude que celle des fantômes marins et plus douce que le murmure d'une vague. Ils chantaient pour le rivage, et le rivage leur répondait par un léger scintillement de sable. Cette réciprocité créait un silence particulier, un silence où même le vent n'osait se faire entendre. En ces instants, la mer et le rivage ne faisaient plus qu'un, et les ombres le savaient. Elles se dissipaient lentement, ne laissant derrière elles qu'une chaleur perceptible même dans l'eau froide. Avec le temps, les vagues devinrent plus profondes, leurs mouvements étaient empreints d'une force nouvelle, non pas d'une force tumultueuse, mais d'un calme apaisant. C'était comme si la mer avait achevé son récit et respirait désormais simplement. Le rivage accueillit ce souffle et le silence s'intensifia. La nuit approchait de son milieu et la lune montait toujours plus haut. Sa lumière se posait maintenant uniformément sur le rivage, telle une étoffe lisse. Le sable cessa de scintiller, les pierres retrouvèrent leur silence habituel, les vagues s'apaisèrent. Mais le souvenir demeurait, il vibrait dans les profondeurs de l'eau, dans l'épaisseur du sable, dans chaque doux mouvement de la nuit. Le rivage et la mer se reconnurent à nouveau, et la légende du Silvertail perdura, dans les vagues qui se souviennent et dans le sable qui écoute. Chapitre 5. La voix que personne n'entendit. La mer nocturne ondulait lentement, comme si elle respirait au rythme de ses propres souvenirs. Cette nuit-là, l'eau était d'un calme inhabituel, comme si elle se tenait à la frontière de deux mondes, à l'écoute attentive de ce qui se passait en elle. La lune, légèrement voilée mais encore claire, était enveloppée d'un voile de brume. Sa lumière se posait sur la surface des vagues, rendant la mer presque transparente. Sous cette lueur immobile, on pouvait apercevoir les profondeurs qui commençaient à respirer une vie propre. Dans ces profondeurs, où les rumeurs et les murmures avaient depuis longtemps pris naissance, une voix s'éveillait, ni humaine, ni sirène, ni même issue de ces créatures ancestrales qui peuplaient ces lieux avant même l'apparition des premières légendes. C'était la voix de la mer elle-même, qui au fil des siècles avait appris à se taire et qui, à présent, à la surprise générale, décidait de se faire entendre à nouveau. Son apparition ne fut accompagnée ni d'un éclair, ni d'un frémissement des vagues. Au contraire, le silence devint si profond que même le plus léger clapotis s'évanouit et les algues du fond se figèrent, comme à l'écoute. Seuls les jets sous-marins ondulaient légèrement, donnant l'impression que la mer elle-même s'écoutait. Dans ce chapitre, les vagues n'étaient plus des héroïnes, mais des gardiennes de la mémoire. Elles conservaient en elles les échos d'événements survenus des millénaires auparavant. Et c'est à cet instant précis, lorsqu'un silence argenté enveloppa l'abîme marin, que ces échos commencèrent à remonter à la surface. La voix se manifesta non par des mots, mais par une sensation, une sorte de douce immersion dans le sommeil, dans cet état infini où les frontières entre pensée et réalité s'estompent. On ne pouvait l'entendre, on la ressentait, et chaque particule d'eau de mer y répondait, comme à un sortilège ancestral.
Au début, ce n'était qu'un fil à peine perceptible, vibrant dans la colonne d'eau. Sans forme ni source, elle se précisait à chaque instant. Ce fut alors comme un murmure, un rappel qu'une histoire oubliée aspirait à remonter à la surface. Les légendes de la sirène à queue d'argent racontaient qu'une douce mélodie s'élevait à chacune de ses apparitions. Mais cette fois, la mélodie était différente, calme, plus profonde que n'importe quel chant de sirène, comme si le monde sous-marin lui-même s'était mis à dialoguer avec le ciel nocturne. Tout commença par la sensation que les vagues répondaient à un appel invisible. Elles ne se fracassaient pas contre les rochers, au contraire, elles se retiraient doucement, comme pour libérer l'espace pour quelque chose de grand et d'indiciblement ancien. Chaque mouvement de l'eau était lent, délicat, comme si la surface de la mer craignait de déranger ses propres souvenirs. À cet instant, même la couleur de l'eau changea. Elle devint d'un bleu profond, tout en conservant un doux éclat argenté qui ne dépendait pas de la lune. De longues ombres ondulantes apparurent dans les profondeurs, se mouvant au rythme de la mélodie, bien qu'elles n'eussent aucune forme visible. Leurs contours se modifiaient, disparaissant et réapparaissant sans cesse, comme des empreintes de pensée ou de souvenirs traversant l'éternité. La voix gagnait en puissance, et avec elle, la mer se mit à changer. Des spirales de lumière apparurent dans l'eau, telles de fins fils d'argent bruissants, entrelacés les uns aux autres. Elles émergeaient des profondeurs mêmes, n'illuminant pas le monde alentour, mais soulignant seulement le silence. Il n'y avait ni créature ni personnage dans ce chapitre, seulement la mer et ses propres souvenirs. Mais il semblait que des images se conservaient dans cette mémoire, fantomatiques, insaisissables, tissées d'ombre. Elles tournaient lentement, comme dansant dans les profondeurs. Chaque mouvement était doux, rythmé, calme, tel un rituel ancestral. De temps à autre, des cercles formés par un souffle invisible apparaissaient à la surface des vagues. Ces cercles divergeaient très lentement, comme si l'eau elle-même hésitait à effleurer le silence. Chaque cercle était une question, chaque murmure une réponse. La voix continuait de résonner, et avec elle d'autres images apparurent dans l'eau, des rayures ondulées qui ressemblaient à des écailles, mais qui n'appartenaient à personne. Ce n'était ni une sirène, ni une ombre, ni une vision. C'était comme une présence, ancienne et majestueuse, mais en même temps douce, de celle qui apporte la paix, non la peur. La surface de la mer commença à luire lentement, mais d'une lueur diffuse. Elle ressemblait au clair de lune qui aurait parcouru un long chemin à travers l'eau. Et dans cette lueur, quelque chose qui ressemblait à des mots émergeait. Mais il ne se produisait pas par des sons, il surgissait en sensations. L'eau se souvient. Ce n'était pas une phrase, juste une idée qui imprégnait la mer. Puis une autre. Les profondeurs ont une voix. Et une autre encore, plus faible, presque imperceptible. La queue argentée ne disparaît pas, elle est imprimée dans le silence. Le temps sembla s'arrêter. La mer cessa de bouger comme à son habitude et se mit à s'écouter. Mais dans ce silence absolu, un petit changement, pourtant important, se produisit soudain. Un léger frémissement à la surface de l'eau, semblable à une respiration. La voix s'éleva un peu plus, comme si elle avait enfin décidé de s'exprimer. Et pour la première fois de la soirée, les vagues s'élevèrent doucement, créant un rythme presque imperceptible. Il semblait alors que l'océan lui-même murmurait quelque chose au ciel nocturne, une histoire faite d'échos, d'ombres et de jets. Ce n'était ni un chant, ni un discours, mais l'essence même du silence de la mer, tissant sa propre histoire. Il y avait quelque chose d'un équilibre ancestral, de ces instants où les vagues et la surface se rencontrèrent en paix, dans le mouvement infini de l'eau qui n'oublie jamais ce qu'elle touche. La voix me rappela que les légendes ne sont pas de simples contes, mais des empreintes de la réalité, gravées dans les vagues. Et puis, le plus silencieux, le plus profond et le plus important, tout ce qui était perdu retourne au silence. Il n'y avait aucune tristesse dans ces mots, seulement de l'acceptation. Et lorsque les dernières ombres ondulantes disparurent,
la mer retrouva son lent rythme de respiration. Les fils d'argent de la lumière se dissipèrent, et seul un faible éclat subsistait à la surface, comme le souvenir d'une voix que personne n'avait entendue, mais qui avait tout changé. Les profondeurs redevinrent opaques, mais elles portaient désormais un nouvel écho, un murmure discret que même le silence peut faire entendre en son temps. Et la mer s'obéit longtemps après cela, calme, équilibrée, en harmonie avec le monde qui ne cesse jamais d'être mystérieux. Chapitre 6. L'ombre du chemin d'argent. La mer accueillit la nouvelle nuit comme si elle l'attendait depuis des siècles. Après le murmure qui avait résonné dans ses profondeurs la nuit précédente, le monde alentour avait changé, non pas extérieurement, mais dans la sensation même de l'espace. Le silence semblait s'être étendu, adouci, et les vagues plus contemplatives. L'air nocturne était frais, presque immobile, et chaque souffle de vent paraissait si délicat, comme si le monde craignait de troubler l'équilibre de la mer. La lune planait au-dessus de l'eau, un peu plus mince qu'auparavant, mais plus brillante. Sa lumière se projetait en ligne presque droite, dessinant un chemin soyeux à la surface. C'était ce qu'on appellerait plus tard le chemin d'argent, un phénomène qui ne se manifestait pas chaque nuit, mais seulement lorsque la mer jugeait le monde prêt. Mais ce soir-là, le chemin se détachait particulièrement nettement. Il commençait bien au-delà de l'horizon et semblait si lisse, comme tracé d'un seul trait. L'argent sur l'eau ne tremblait pas. Il pulsait de fines vagues de lumière, donnant l'impression que le chemin avait une vie propre. Il n'y avait toujours pas de héros dans cette histoire. Tout ce qui se passait ici appartenait à la mer elle-même, son humeur, sa mémoire et ce souffle invisible qui emplissait l'espace entre la vague et le silence. Le chemin d'argent, bien qu'il ressemblât à un simple reflet de la lune, avait quelque chose de différent. Il ne se contentait pas de briller, il guidait. Il n'y avait ni appel ni ordre dans cette lueur, mais une présence, silencieuse, patiente, de celle qui ne s'impose pas, mais existe simplement à proximité. Et il semblait que la mer soit venue avec son esprit, comme pour vous inviter à regarder plus attentivement, à écouter plus profondément. Les vagues près de ce chemin se mouvaient plus lentement que d'habitude. Elles semblaient s'accorder au rythme de la lueur, montant et descendant légèrement, comme l'écho d'un rêve. L'eau était si transparente qu'on pouvait y distinguer de sombres spirales se dissolvant à chaque vague. C'étaient les vestiges de la voix qui s'était éveillée plus tôt, une ombre des profondeurs, l'empreinte d'un souvenir encore vivace. Peu à peu, les spirales se mirent en mouvement vers le chemin d'argent. Elles ne nageaient pas, elles glissaient, effleurant à peine la surface de l'eau. Leur forme demeurait floue, comme faite d'idées et non de matière. Pourtant, elles dessinaient un motif précis, ondulé, harmonieux, calme. Pour la première fois depuis le début de la longue nuit, la mer commença à prendre forme, non pas par des mots, mais par des formes. Contrairement au chapitre précédent, où la voix était une sensation, les profondeurs créaient désormais des images, douces, délicates, fugaces. L'une d'elles ressemblait à une écaille de queue, celle-là même qui appartenait à Silvertail dans la légende. Mais l'écaille ne luisait pas ses contours, était floue. Ce n'était qu'une ombre, une simple ébauche qu'on aurait pu confondre avec le reflet d'une vague. Or, la mer ne crée pas d'ombre au hasard. Puis une autre image apparut, une ligne ondulée, comme de longs cheveux balancés par un courant sous-marin. Mais cette ombre était trop vague pour être qualifiée de concrète. Lorsque les deux formes se rejoignirent à la lisière de la lueur du chemin d'argent, elles fusionnèrent en un mouvement calme. Ce mouvement était muet, existant seulement comme un rappel d'une histoire ancienne que la mer elle-même avait décidé de révéler à nouveau. Tandis que les ombres dansaient dans la lumière argentée, la mer elle-même commença à se souvenir. Et dans ce souvenir, il n'y avait pas de ligne temporelle, seulement des échos. L'un de ces échos était particulier. Il portait le souvenir du moment où les êtres anciens ressentirent pour la première fois le mystère de ce chemin. On dit que le chemin d'argent ne mène jamais vers le haut, mais toujours vers le bas.
dans une profondeur invisible depuis le rivage. Car le chemin n'était pas lumière, il était le souvenir de l'eau elle-même. Dans ce souvenir, la mer était plus jeune, plus sombre, indomptable, et n'avait pas encore appris le silence. Alors, les profondeurs possédaient une puissance qui se passait de mots, et la lueur n'apparaissait qu'à la naissance des mythes. Chaque lumière était le sceau de l'histoire, et c'est alors que le chemin qui se dessinait désormais devant le ciel nocturne apparut. La mer sembla s'en souvenir, recréant le même rythme. Les vagues s'apaisèrent à nouveau, malgré la légère brise, et la profondeur s'éleva doucement, créant une augmentation de lumière presque imperceptible. Le chemin d'argent se mit à palpiter, lentement, comme s'il respirait. Et puis, quelque chose d'encore plus discret commença. À la lisière de la lueur, l'eau s'épaissit. Ce n'était pas l'obscurité, plutôt une pénombre abritant un calme intérieur. Il n'y avait aucune logique à cela. L'eau restait de l'eau, mais à un certain point, elle devint plus dense, presque matérielle. Elle se rassembla en une silhouette ondulée, la même qui était apparue dans les ombres précédentes. Mais la silhouette ne se transforma pas en être. C'était une image du souvenir, un souvenir de la mer. Elle ne bougea pas, ne donna aucun signe, ne chercha pas à devenir réalité. Elle flottait simplement dans le silence argenté, comme un rappel que les légendes se préservent non par les mots, mais par les formes que l'eau elle-même façonne. Tout au long de la longue nuit, le chemin d'argent disparut et réapparut, sans jamais perdre son immobilité. Dans sa lueur, de nouvelles ombres se dessinaient, douces et calmes. Certains les qualifieraient de féeriques, d'autres de mythologiques, mais dans ce récit, elles n'étaient que des reflets. Chaque ombre dansait au rythme des vagues, au son de mélodies oubliées. Peu à peu, les images s'estompèrent, comme si la mer se lassait de se souvenir. Mais avant de disparaître complètement, une ombre laissa une ultime trace, le lent mouvement d'une queue, ou peut-être simplement une vague de lumière qui y ressemblait. Et cela suffit à comprendre. Le chemin d'argent n'était pas qu'un reflet de la lune, c'était un chemin de mémoire, un chemin par lequel la mer ramenait ses souvenirs à la surface, permettant au monde nocturne de les ressentir, ne serait-ce qu'un instant. Alors que l'aube caressait l'horizon, le chemin d'argent se dissipa lentement, comme s'il n'avait jamais existé. Seul un léger silence subsistait dans l'air, si doux qu'il semblait destiné à évoquer longtemps la nuit. Et les profondeurs redevinrent impénétrables, mais non vides. Elles conservaient désormais l'empreinte de l'ombre qui avait parcouru le chemin d'argent, et ce mouvement paisible que la mer avait insufflé à la nuit, et la légende perdura. Chapitre 7. Le murmure des profondeurs. La nuit tomba sur la mer avec une telle douceur qu'on la confondait avec le souffle de l'océan lui-même. Après l'apparition du chemin d'argent, les vagues se firent plus calmes encore, comme lassées de leurs propres souvenirs. L'eau semblait désormais abriter un silence nouveau, non pas vide, mais empli d'une présence douce, à peine perceptible. La lune s'éleva, mais se cacha derrière un fin rideau de nuages, dispersant sa lumière et donnant à la surface de la mer une lueur nacrée et feutrée. Cette nuit était différente. Point d'éclairs fulgurants ni d'ombre profonde, seulement une longue pause où la mer semblait méditer. On sentait que les événements précédents n'étaient qu'un commencement, mais la suite tardait à venir. Tout se déroulait au rythme de la lente respiration des profondeurs. Les vagues furent les premières à le ressentir. Elles se mouvaient si lentement qu'on aurait pu les prendre pour la surface, sans les légères courbes qui soulignaient le courant invisible. Chaque courbe semblait sur le point de révéler quelque chose à la mer, mais elle restait silencieuse, rassemblant ses forces. Cette fois, les profondeurs ne créaient aucune image, aucune ombre ne dansait dans la lumière, aucun motif argenté ne tourbillonnait dans l'eau. À la place, quelque chose d'autre émergeait, presque imperceptible et pourtant puissant. Un murmure. Il ne résonnait pas dans l'air, il ne résonnait pas entre les vagues. Il se situait quelque part entre les couches d'eau, trop profond pour être entendu et trop haut pour appartenir au fond.
Ce murmure était comme un léger frémissement, non pas un son, mais un changement d'humeur de la mer. Les vagues se réchauffèrent soudain, le courant s'apaisa. Même le vent, qui d'ordinaire apportait la fraîcheur du ciel nocturne, se déplaçait maintenant avec précaution, comme s'il craignait de perturber le monde sous-marin. Ce murmure était calme, ni alarmant ni menaçant, mais d'un calme précis, presque rituel. Il y avait en lui quelque chose d'ancien, quelque chose qui n'était pas lié à des événements particuliers, mais à la nature même de la mémoire marine. Peut-être était-ce l'écho de ces voix qui s'étaient réveillées 2 nuits auparavant, ou peut-être un instant nouveau, un chapitre inédit de cette histoire qui n'existait que dans les profondeurs. Le murmure prit lentement forme, mais pas de mots. Il ressemblait à un long souffle infini. On aurait dit que la mer tentait d'expliquer quelque chose au monde, mais avec une telle précaution, comme si elle ne voulait pas effrayer sa propre mémoire. Peu à peu, l'eau commença à s'assombrir, non pas à cause des nuages ou des ombres, mais de l'intérieur, comme si ses profondeurs avaient décidé de remonter à la surface. Ce n'était pas un danger, au contraire, l'obscurité avait un calme étrange, une douce grandeur cachée. Elle n'absorbait pas la lumière, mais la mêlait à elle-même, créant comme un rideau translucide. Et dans ce rideau, les vagues d'un nouveau murmure commencèrent à apparaître. Elles se déplaçaient si lentement qu'il semblait que la mer avait cessé d'être de l'eau et s'était fondue dans l'air nocturne. Chaque vague était comme une pensée silencieuse, née et aussitôt dissoute. Mais même ces pensées fugaces formaient un certain rythme, celui-là même qui jadis accompagnait la naissance des légendes. Les profondeurs ne répétaient plus les ombres du Silvertail. Désormais, elles créaient autre chose, de douces oscillations qui ressemblaient aux contours de routes sous-marines, celles qui ne peuvent exister que dans les mondes où la mémoire et l'eau sont intimement liées. Chacune de ces routes ne menait nulle part en particulier, mais toutes semblaient converger vers l'obscurité silencieuse qui approchait de la surface. Il semblait que les profondeurs veuillent raconter une histoire, non pas sur une créature, mais sur elle-même. Le murmure changea, il devint plus profond, comme s'il avait plongé de quelques strates supplémentaires. Et pour la première fois, une sorte de langage ondulatoire apparut, non pas pour les oreilles, mais pour les sens. Dans l'une de ces sensations, il y avait un silence au goût salé. Dans une autre, une obscurité qui n'effrayait pas, mais enveloppait. Dans le troisième mouvement, lent et sans effort, comme si la mer elle-même murmurait l'histoire de la naissance des mythes. Et puis un nouveau motif apparut à la surface de l'eau, long, lisse, comme un chemin, mais non de lumière, de paix. Il s'étendait du milieu de la mer jusqu'à l'horizon, là où les nuages s'écartaient en une fine fente. Ce motif était plus silencieux que le chemin d'argent, mais d'une signification bien plus profonde. Il ne luisait pas, il respirait lentement. Il y avait en lui quelque chose qui ressemblait à un appel, mais pas à quelqu'un en particulier. C'était un appel au silence lui-même, à la paix, à ce que l'on ne pouvait ressentir que lorsque la mer cessait d'être simplement de l'eau et devenait partie intégrante de quelque chose de plus grand, partie intégrante de l'espace nocturne qui écoutait et se souvenait. À un moment donné, les courants sous-marins se turent soudainement. Ils ne se figèrent pas, ils ne s'arrêtèrent pas, ils cessèrent simplement de bouger comme toujours, comme si la mer avait retenu son propre cœur un instant pour en accueillir un nouveau. Et puis le silence devint si pur que le ciel nocturne s'y reflétait sans la moindre distorsion. Dans ce silence naquit un nouveau murmure, plus fort que le précédent, mais pas plus fort. C'était un rappel, que les profondeurs n'oublient pas, que le chemin qui apparaît au clair de lune ne disparaît pas, il descend plus bas et attend la nuit suivante, que les légendes n'apparaissent pas soudainement, elles sont murmurées par la mer elle-même. Le murmure se prolongea longtemps, et lorsqu'il cessa enfin, sur le Mans, une seule empreinte subsistait à la surface,
une douce chaîne de vagues floues, ramenant lentement la mer à son rythme habituel. Avant l'aube, tout était comme avant. Les vagues retrouvèrent leur légèreté familière, l'obscurité se dissipa et le murmure des profondeurs s'évanouit, ne laissant derrière lui qu'un calme paisible. Mais une sensation nouvelle régnait désormais sur la mer, comme si les profondeurs s'étaient rapprochées de la surface et que leur calme faisait désormais partie intégrante du monde nocturne. La légende ne s'arrêtait pas là, elle s'approfondissait. Chapitre 8. Conclusion. Le retour du silence de la queue d'argent. La nuit tomba sur la mer avec un tel calme que les vagues semblaient le souffle d'une créature endormie. La lune se leva lentement, comme pour ne pas troubler l'équilibre de l'espace, effleurant la surface de l'eau de sa lumière et traçant un long sillon argenté jusqu'à l'horizon. À cet instant, le monde entier sembla se figer dans une anticipation calme, presque solennelle. Il semblait que la mer elle-même cherchait à préserver ce moment comme un signe d'achèvement, un point d'arrêt dans l'histoire qui avait mûri et s'était déployée dans ses profondeurs obscures pendant des siècles. Le courant de la queue d'argent, un flot légendaire d'eau scintillante, né d'anciens champs marins, retournait à sa source. Les embarcations humaines, comme les créatures marines, avaient toujours craint de le toucher, car ce courant portait en lui la mémoire des temps anciens, quand le monde était jeune et que chaque mouvement de la nature avait sa propre voix. Le courant glissait entre les anfractuosités sous-marines, s'écoulait dans les creux, laissant derrière lui une traînée lumineuse qui s'estompait lentement, comme pour se fondre dans le passé. Avec lui vinrent les murmures, les mêmes qui les nuits précédentes avaient pénétré chaque fissure du corail, chaque coquillage, chaque ombre. Les profondeurs les craignaient, les vagues éclairées par la lune les écoutaient. C'était le murmure de la fin, le murmure qui bouclait le cycle de l'histoire, offrant à la mer une nouvelle paix. Dans l'obscurité, sous l'eau, les silhouettes immenses des herbiers d'algues s'élevaient, bercées par les courants sous-marins. Elles aussi attendaient la fin, écoutant la mer tirer la dernière note de son motif ancestral. Chaque tige, chaque ombre dans les profondeurs le ressentait. Une nuit particulière, une nuit d'achèvement, une nuit où la lumière et l'obscurité se mêlent si doucement que la frontière entre elles s'efface. Tout au fond, là où le froid est immobile et où le temps semble suspendu, les pierres bleu ciel, imprégnées de l'énergie lunaire, commencèrent à s'estomper. Ce qui avait brillé pendant de longs cycles, nourrissant les profondeurs magiques, retournait au repos, comme ayant accompli sa dernière mission. Une faible lueur apparut sur l'éclat métallique des pierres, qui s'éteignit lentement, telle une lampe ayant achevé son cycle. Près des terrasses coralliennes, les derniers amas du courant de la queue d'argent s'agitaient. Ils ressemblaient à une végétation blanche s'élevant vers le ciel, comme le souffle de l'océan ancien. Les vagues les recueillaient délicatement, les caressant de leurs ailes transparentes et les emportant vers les profondeurs éternelles. Dans ces amas, les voix des sirènes antiques étaient préservées, celles-là même qui, selon la légende, avaient créé le courant. Leur chant, qui avait jadis éveillé les pierres marines et les couloirs de la magie, n'était plus qu'un murmure ténu, un murmure qui s'évanouit avec la dernière lueur. À la surface, la mer semblait un miroir sans fin. La lune était déjà haute, sa lumière se répandant avec pureté et régularité, comme si le ciel lui-même cherchait à envelopper le silence de la mer d'une fine brume. L'air se rafraîchissait, mais sans aucune agressivité. Il n'apportait que la paix, le sentiment d'un cycle accompli. Au loin, vers les îles invisibles, où les vents changent de direction selon l'ancienne loi de la mer, une douce vague s'éleva, étrangère au présent et au courant naturel. Elle était soulevée par les profondeurs, signe que l'océan avait accompli sa mission. La vague glissait silencieusement, sans altérer l'éclat argenté de la lune, sans troubler cette paix imaginaire. Les vallées sous-marines, qui dans les chapitres précédents avaient donné naissance à des légendes, des chants et des murmures, reprenaient à présent leur aspect d'antan.
Le relief des profondeurs demeurait inchangé, mais l'air était différent, comme si le souvenir de l'eau s'était allégé. La tension et l'écho des voix anciennes s'étaient dissipés. La mer sembla ralentir son rythme, comme si elle avait enfin achevé une histoire importante à raconter au monde. Plus loin, dans un canyon sous-marin reculé, où reposait un rocher ancestral, connu des sirènes et des créatures marines comme le lieu du dernier murmure, le dernier rayon du courant de la queue d'argent commença à s'estomper. Il effleura un rebord rocheux, glissa le long des fissures, se refléta dans de minuscules inclusions de quartz et disparut enfin. Le silence qui suivit n'était pas effrayant, mais apaisant, comme la fermeture d'une porte dont on n'a plus besoin de revenir. La mer soupira, non pas avec une vague, non pas avec le vent, mais avec son propre mouvement intérieur, qui ne naît que lorsque l'océan ressent la paix d'un devoir accompli. Dans les profondeurs, où vivaient les êtres primordiaux, où le silence était langage et le mouvement pensée, ce moment fut perçu comme un signe de renouveau. Le silence se répandit doucement et uniformément. Le silence devint une étoffe qui enveloppait tout, de la plus petite coquille aux sombres crêtes des falaises océaniques. Il n'était pas vide. Dans ce silence, la faible caresse du courant de la queue d'argent se faisait encore sentir, non comme une force ou une magie, mais comme un souvenir qui n'avait plus besoin de voix. Pendant ce temps, la lune s'était élevée presque jusqu'à son zénith, inondant les vallées sous-marines de lumière, les transformant en jardins blancs. Même les lieux qui avaient paru auparavant sombres et inhospitaliers brillaient désormais d'une douce lueur, comme bénis par le ciel nocturne. Cette lumière n'éveillait pas la magie, elle confirmait simplement la fin. À la frontière entre l'océan et le brouillard, une vague passa, presque invisible, à peine perceptible. C'était la dernière. Dans un mouvement, le dernier geste du monde qui clôtura l'histoire du Silvertail. Et la mer redevint lisse comme un miroir. Les chants sous-marins entendus la veille s'étaient tus. Ils ne s'étaient pas évanouis. Ils reposaient simplement, attendant un nouveau cycle, une nouvelle histoire qui naîtrait un jour du silence de la nuit. Les profondeurs les accueillirent de nouveau dans leurs archives aquatiques. La fin ne fut pas une fin, mais un doux extinction. Comme lorsqu'une bougie s'éteint doucement, naturellement, laissant derrière elle une douce chaleur. C'est ainsi que s'acheva la légende du Silvertail, dans le silence, au clair de lune, dans le calme du courant. La mer se calma, les profondeurs s'endormirent, les murmures s'évanouirent, et seule la lune, haut au-dessus des eaux, continuait de briller, comme gardienne de la paix de ce qui avait achevé son voyage.